Amọzuọ, Amọzuọ. Video na ni hẹn wa ru nuẹn na, ne I wa tama wẹ kẹkan nọ. Wẹ te a gu guan wan, cause uwẹ ho a. E Destiny a tie uwẹ, I wẹ te Destiny ho a. Destiny Ebagua, ọ gha ya tie uwẹ, e Destiny zuọ. Fian video na fian giẹ. Destiny Ebagua, wẹ a ya tie ọzuọ na ghe Frank Ọmọzuọ, uwẹ zuọ, uwẹ ho a. U ho a vbe egbe iyuẹ, u ho a vbe egbe erha. Wẹ na ya tie egbe ọmwa vbe nana. Ma ọ, ẹghẹ u na ka tie ẹre ne I forgive wẹ. Destiny, u na gha tie ẹre ne I forgive wẹ. Because irẹn wẹ te u mu yo mu rre. Ma ọ, I forgive wẹ. But wẹ a ye tie vbe ẹghẹ na, ọ na rẹn message ọ kpe wẹ date so so time. Ọ tie, u tie ẹre, Destiny, I'm coming for you. Gbe mwẹ ne a do gbe ẹre, ya ya wẹ kpolo otọ. I swear to God. Wẹ a ye tie ọzuọ ni. A wa bu uwa. Ke imẹ ke uwẹ, a ghi oghian ọba na, wẹ ne ọ ma ti biẹ, ghe ọmọ Osa kua vbe owa mwẹ. Wẹ la wẹ, u rhie ladian nian wẹ, de ne ka, ne u ya la ẹvbo ebo na, de ne kia wẹ biẹ, wẹ rhie ladian, ke emwa ya fẹ ne ọ zuọ lele uwẹ khian. Wẹ ne iran ladian wẹ, la rre ovbi ọkhan na, ọmọ ne uwẹ biẹ, unu gba, dẹdẹ ne uwẹ la ẹvbo ebo. Wẹ gbe wan ye ne ẹvbo ebo a? Dẹdẹ ne wẹ ru ẹvbo ebo na? Wẹ rhie okhuo ne ẹvbo ebo na? Wẹ tota vbe okhuo ẹvbo ebo na? Wẹ do wẹ na ti mu ẹko, wẹ do wẹ na ti mu ẹko ne okhuo. Ẹ? Wẹ ne iran nọ wọ ni wẹ, Ọmọzuọ, eki uwẹ wu a? Vbe oju wẹ ta wẹ, wẹ na i junu wa uwe, eki uwẹ gele wu a? Danọ ghi oghian ọba uwu ima ruẹ na. Erha wu la emwi oghian ọba, iyuẹ wu, iyuẹ wu, ọ biẹ, a tie te ọmọ ne ọ biẹ na, ọmọ ne ọ la odẹ khian na, ne ọ ho a. Ne a wa bi iyuẹ vbe agbọn, vbene a wa bi iyuẹ khian na, ovbi na ma rẹn, vbene I tae na, wẹ ba wẹ, wẹ a rre line, ọ wẹ wẹ tie, u tie Destiny ne ọ mu phone, ne uwẹ record ẹre. Ne uwẹ record ẹre ne u do kpẹ vbe uvie na. Ne u gha ghe vbene a ya kpolo Destiny lotọ ẹre. A tie uwẹ, do vbe ọmwa ne uwẹ hin, a erha iyuẹ, dẹgbẹn ne u kere, rhunmwuda u guan mwẹ live video. Wẹ tobọ ne uwẹ vbe a fi ọmọ ga egbe nẹ. Vbe u rhie okhuo, okhuo ni ma tie amwa nuẹn for months, days, year. Uwẹ marriage, baba gu mwẹ miẹn ebe. Marriage na, ne I ru na wa ghe ya ya miẹn ebe, ma ti miẹn ebe. Uwo a vbe agbọn. Oghian ọba, oghian ọba, Ẹdo ya fẹ, oghian ọba wa ya fẹ hin. Wẹ na tie egbe uwẹ oghian ọba, Ẹdo ya fẹ oghian ọba. A mu ukpotọ ne ọba nẹ, ọba sẹ uwẹ nẹ, ọba sẹ erha nẹ, ọ sẹ iyuẹ nẹ, ọ sẹ ẹdagbọn wẹ nẹ, ọ sẹ na ta wẹ ọba a tọ kpẹre. E respect ni, ima ni vbe ẹdẹ wa rrie ne ọba. So do wẹ na oghian ọba vba, u na gha ovbi iyuẹ na gha oghian ọba, iyuẹ ne ọ wu, erha ne ọ wu, ẹgbe uwa ya, wa i ti la post ọkpa vbe Ẹdo. Oghian ọba la post vbe Ẹdo. Oghian ọba vbe fu ẹdẹ. A vbe mu post ne gbe iran. Iran vbe gu emwa David, David vbe ẹki, ọmwa na i tie oghian ọba nẹ. A vbe la gu iran. Do ma na ye oghian ọba ni gbe ya ma wẹ. Ọtẹn imẹ ne imẹ koko vbe egbe ọvbokhan. Yọnre number second, number two of the whole Edo State. Ovbi iyuẹ rre evba, ovbi erha rre evba. E police guard ẹvbo na guard. Yọnre vbe ta ẹmwẹ ne ọ sẹ vbe Ẹdo. Okpẹvbo ra izẹ yọ ghi zẹ. Okpẹvbo ra wẹ one, yẹn wẹ two. Okpẹrọ wẹ three, yẹn wẹ four. Ovbi iyuẹ rre evba, abi ovbi erha rre evba. Wẹ miẹn ọmwa na tie oghian ọba dẹ, ne ọba kha wẹ oghian na khin, ọ do amwẹ position ọkpa vbe otọ Ẹdo. Ọ family do amwẹ position ọkpa vbe otọ Ẹdo. Ma miẹn emwi na ọba wa rhie so ẹ. Ma miẹn emwi na ẹguae wa rhie so ẹ. Ne a ya ta rhie so oghian ọba. Ma miẹn ne rhie so iyuẹ. Wa sun vbe agbọn. Oghian ọba oghian. E destiny na ye tie uwẹ. Destiny Ebagua na ye tie uwẹ. Ọ na tie ruẹ kẹkan. Ne ọ ka ru iya nẹ. Iya nẹ. Ẹmwẹ ne uwẹ ta vbe tama Esther vbe ọ ru, ọ rhie emwi rhọkpa ye egbe Esther rria. Hello, si na kọtọ. Sẹ kọtọ kọ. Ẹmwẹ ne uwẹ ta vbe egbe Esther, ọ si Esther ghe otọ a. Ọ rhie emwi rhọkpa ye egbe rria. Ọ wẹ ne Esther gha yi kua. Abi ọ wẹ ne Esther rhie evbare? Esther mwẹ owa nẹ, ọ mwẹ ọmọ, ọ viọ emu a rrie ẹvbo ebo, wẹ ye zuọ vba. Owẹ ne uwẹ, ne iran mu ẹko na, wẹ, ne ọmwa vbe mu ẹko na, u ma ti mu la ẹvbo ebo. Wa kpe unu isi odede vba. Ẹdẹ wa mu, wa mu unu isi odede rre, wa lale Sagie odede. Sagie ne ọ ya miẹn period. Wa lalọ ẹe. Sagie ne ọ gbe ẹko, ne ọ gbe ẹko ye egbe ya, u ya vbe sile ya fo. Wẹ ne u sẹ na, ma tama wa, u sẹ kọtọ. Wa lọ ọvbokhan ne ẹdẹrriọ rrie. Wa salọ a vbene uwẹ salọ a. De te imẹ rẹn ghe Destiny gha tie uwẹ. De te irẹn gha tie uwẹ. Because ọnii lẹ ye odẹ ukhọ. Ẹmwẹ ne uwẹ gha talọ nii, de te imẹ rẹn Destiny, iran zẹ gbe Destiny, eh? Iran zẹ gbe rhie ikpugho khian unu. I do dẹghẹ wẹ, e musician ya nọ, ọ gbe yo, e musician gbe yo gbere. So vbene ọ vbe gbe guẹ nii, I do dẹghẹ nẹ wẹ, wẹ ọmwa agbọn na sikẹ. Wẹ ma vbe ka ti, wẹ ni viọ video wẹ so ladian. Ne I miẹn nọ dẹ, wẹ a te kọ ba, Dọmọsa, social, erha mwẹ ọtẹn na, social media president, social media president ọtẹn na, erha mwẹ ọtẹn na, ya ghẹ rre uwu video wẹ. Wa sun vbe agbọn. Wa salọ a, vbene a i kpa ba. Ọmwa wẹ hin. Ekene ne iwẹn na guan, ẹ ovbi, ẹ emwa ne ọ ma vbe jẹ wu, ne ọ ma vbe na ya ye ukpọn gue kia ẹ. Ọ vbe do a guan. Wẹ ne trust fu de vbe ọ de live video. Somebody like you do a guẹ, a social media president guan. A gbuẹ kpa yi. Ivbabọ dan la wẹ egbe nọ la wẹ egbe na. Okpia ne ẹ ti nẹ ẹkuọmọ. Okpia ne ẹ ti nẹ ẹkuọmọ. Emwi simple ne okpia sẹ, ẹkuọmọ na na. Gbe ma ti nẹ ẹkuọmọ. Wa fi ekia wẹ toilet ya khian. Ọna ma kara rre u fi ekia wẹ yọ, u vbe fi unu wẹ yọ. Ọna ma kara rre u fi unu wẹ yọ, u fi ekia wẹ yọ. Erriọ a ya rhie agbẹn dangbe wẹ. Erriọ a ya ta wẹ, ọmọ ne ogie. Erriọ a ya ta, wa ghe ọmọ, wa ghe ọmọ, wa ghe ọmọ, wa ghe ọmọ. Ọmọ ne ọ ma gu mwẹ ye koko, ọmọ ne ọ ma gu mwẹ ye worry, ọmọ ne ọ ma gu mwẹ kpẹyẹ dọrọ ni gha rrie Ibadan, ghe ọmọ ne ogie. Erriọ a ya ta. I wa ya viọ ọmọ khian. Nene iye Kevin wẹ vbe do la owa, ọ viọ ọmọ khian. Ọ wẹ vbo, eya rre toilet. Eya rre toilet. Eya rre uwu uvun na dẹghe. Eya rre TikTok na dẹghe. Wa salọ avbe agbọn. Oghian ọba oghian ẹrinmwi. Irẹn gu Esther guan. Unu ẹgele, unu ọ big unu ya gu Esther guan. Gbe a rrie Ẹdo. Gbe deport egbe uwẹ a rrie Ẹdo. Ne uwẹ do ghe next time. Ne uwẹ do ghe next time. Ẹ ye unu ta, ya ghe owa ne ọ bọe. Amagba na bọ owa. Amagba ọ na bọ owa. Mẹ na bọ owa ugbọ. Ugbọ. Ẹ na bọ owa mwẹ. Wa deghẹ eke. Wa deghẹ eke ne u deghẹ ẹhiẹn na. Ọlọghọmwa la ruẹ egbe. Destiny a tie uwẹ, Destiny a te tie uwẹ. Uwẹ suẹn aghọghọ vbe ẹdagbọn uwẹ. U mu efo aghọghọ lele okhian. Eo, Destiny Ebagua tie mwẹ o, Destiny Ebagua tie mwẹ o. Ẹ nọ na mu egbe rrie otọ nọ. Mu egbe gbe otọ. Mu egbe gbe otọ ba mwẹ live video. Ne ikpia ya mu unu ye, mu ya khara nẹ, a miẹn emwi iran ghi ru. Ye ọkpa ye okhuo rre. Wa ghe rẹn ye okhuo rre. De ọre, wẹ kan rẹn kan wẹ. Wẹ na dobọ, de mwẹ ne uwẹ, de mwẹ agbọn ne uwẹ ta vba. Wẹ wa ladian wẹ, de mwẹ agbọn ne uwẹ nẹ, Ọmọzuọ ta vba. Ọmọzuọ ne ọ ma tie rhie okhuo ye ẹre. U ma tie rhie okhuo ne u diẹn nẹ, okhuo ne ọ rẹn de na biẹ uwẹ, ọ ya mu. De te iran tie ẹbọ nuẹn. De te iran cast wẹ. Okhuo ne ọ rẹn de na biẹ uwẹ, ọ wẹ rhie as a wife. Wẹ na ma na guọ owera ye owa o, ọ sẹ ne egbe na muẹn. Owera ni ne ọ rre Zagagbo ni, a gha muẹn, mu caterpillar na guọghọ nẹ. Wẹ zẹ so vbe live video wa. Wẹ zẹ so, egbe agbọn i wọ wẹ. Gia owa nẹ, owa ne u biẹ, owa ne u bọ, iye go khian nẹ. Iye go khian nẹ. Unu nẹ ya gbe uwẹ, okhuo ne u ka vbe lalọ ruẹ nẹ, u na ya ta vbe live video. Unu na do gbe uwẹ. Ọna i wa tie Abiọwa, death Abiọwa, ladian, rhunmwuda na ne ọ ma ma na, owa ni gia khian, gia khian na gha gho. Uwẹ ye kpẹkpilo vbe otọ vba, wa zuọ vba, wa zuọ vba. Iyogo rhie okpia vbe ọ rhie la owa nẹ. Iyogo a miẹn, ọ ghi miẹn miẹn miẹn. Igho uwẹ ne uwẹ suffer yi, ẹ i Iyogo ghi ya, ọ ya rhuarhua vba. Ọ ya rhuarhua, ọ te Iyogo ne okpia ne ọ vbe a wa Abiọwa, ọnii vbe rhuarhua vbe odọ. Wẹ zuọ, wa rhie iyeke vital vba, tale, ẹmwẹ deghi eke vba. Destiny, u ma te congratulate Destiny. Esther, u ma te congratulate ẹre. Wẹ owa ne Destiny ye. Erha ẹre la wẹ Destiny, iye uwẹ la wẹ Destiny. Wa vbe Destiny tota mudia dẹ. Wẹ rhie picture ọkpa ladian wẹ, wa vbe Destiny na khin. Ne ọ kere Italy ọ na bu uwa dee. Ọ ne ọ ya rrie Germany, ọ na bu uwa dee. Ghẹ wọ khian gualọ iran. Ọnii follow boy, ebọ ni iran wọn yi. Ọ na wa lẹ vbe presenter. Ọmọ na ya tie presenter, ebọ Destiny iran wọn yi. Ovbi ọkhan nọ te gu egbe bọ ẹnẹ. Nọ te gu egbe bọ ẹnẹ, but ba mẹ presenter. Ọ na do ye egbe ẹre, ọ na ya guọ ro, ọ na ya guọ ro. Do a ladian congratulate Destiny. Wa gu congratulate ẹre. Wẹ ọkpa congratulate Destiny o. A ma dọ ma. Wa wẹ, deba iwa ya nọ lele wẹ khian. A emwa ne ọ wu, a emwa ne ọ wa ni. Nọ lele, wa na congratulate ẹre. Destiny ma dẹ wa congratulate irẹn. Kọ u rhuarhua vbe igai, u rhuarhua vbe ẹba, u rhuarhua vbe izẹ, u rhuarhua vbe ayọn. Wa da ayọn ne odo, odo yọ ọmwa ne ọ deghi iyeke. Okpia ne ọ wa wan ayọn ne wa gu ẹguae mwẹ live video. Ọ na tobọ wa rhie obọ ye trouser, ọ na wa sẹ ẹghẹ otọ, ogbe okpia vberriọ. Ẹ miẹn vbe wẹ, ọ sẹ ne imẹ, mẹ vbe do zẹ yọ ẹre ya. Wa ho wa vbene u ho na. Ọlọghọmwa a la ruẹ egbe. Ọlọghọmwa a la ruẹ egbe ne ọ la ruẹ egbe na. All right. Ọlọghọmwa a la ruẹ egbe. Wa deba wa. Emwi rhọkpa ma special about Destiny, my brother. Wẹ ọ ya mu egbe gbe otọ nẹ, ne wia nọ, ne wia. Ladian dẹrriọ, Destiny Ebagua, iran gbe ẹbọ gbe wẹ, u gha gbe ẹbọ gbe wẹ. Ẹyọn ya zẹ uwa ne ọ ya tie wẹ. Ẹ tọ zẹ uwa. Wẹ wẹ ne ọmwa na tie uwẹ nian ghẹ, wa tie ẹghẹ Ebo Stone, dọ mu phone wẹ. Wẹ wẹ ne Ebo Stone tie uwẹ nian. Wẹ tie Ebo Stone dọ mu phone wẹ. Yẹn ma do wẹ presenter. Ọ ma do presenter. Cause ọ wu wa, wa ni bun vbene a zuọ. Ẹghẹ ne a na mu Ebo Stone vbe ẹdẹrriọ, imẹ sẹke nọ ye vbe EFCC. Epa Dọmọsa, ọ ma expect ẹghẹ a rre. Epa Dọmọsa, Epa Dọmọsa, Epa Dọmọsa. E live video na ta na. Mẹ gbe egbe ọmwa vberriọ. Eddie Murphy gbe egbe ọmwa vberriọ. De owa ne ọ vbene imẹ ye do ẹdẹrriọ, wẹ ya gualọ nene Destiny, wẹ ya gualọ sẹ owa. Eddie Murphy gbe egbe ọmwa vberriọ. Awa. A ma vbe biẹ ọmwa ne a gualọ, rẹn vbe gualọ rrie owa vberriọ. Owa mwẹ vuọn mwẹ, ẹko owa mwẹ sẹ mwẹ ọyẹnmwẹ. I gha gualọ uwẹn mila, I rriọe. I gha gualọ uwẹn ewe, I rriọe. Uwẹn ọmwa na gbe ọkpa kan I miẹn. It's okay. It's okay. Ẹ disturb, ẹ disturb mwẹ. Ọmwa na rre. It's okay, ẹ disturb mwẹ. There's no charger for mama. Yeah, that, yeah. Don't disturb me. Ẹ guan disturb mwẹ. Ẹ rrie giẹ. A wa bẹ ye uwa vbe agbọn, wa deva wa ọlọghọmwa la ruẹ egbe. Wa sun wẹ ẹdẹnẹ vbe oro owa. Ke uwẹ ke emwa ni gbe, ni kpe obọ lele wẹ, uwa ya fẹ, uwa sun wẹ vbe agbọn. Ekhue mu iran, iran tie advice wẹ, wẹ larre, wẹ biẹ, wẹ biẹ, wẹ ru ẹre, wẹ te vbe nẹ ẹko ọmọ, iran tie ẹbọ ne uwẹ. I ghe video ọkpa ẹdẹrriọ, ne iran send gu mwẹ emwa na, ọkpa na ta, rhunmwuda ghe die ọmwa ọkpa na gha ta wẹ, ovbi usẹ rẹn wa khin, ovbi usẹ rẹn wa khin, iran show Esther, iran tama Esther wẹ, ovbi isẹ ne uwẹ na tie obọ nẹ, uwẹdẹ, abi uwẹdẹ wẹ sẹ tie obọ na vbe ghẹ, ẹdẹ. Isẹ usẹ ne uwẹ na tie obọ nẹ, okhuo ni nọ wẹ bu uwa, nọ wẹ bu usẹ. Urhovbi okhuo ni, urhovbi asọn, urhovbi aban, ọmwa ne ọ wu ovbi usẹ ni ma dẹghẹ. Gu wẹ ne ọ ma ma, wẹ ne ọ ma rẹn, wẹ ne ọ ma rẹn jẹ. Wẹ ni jẹ gha fi ẹria. Ni jẹ biẹ ẹdia, biẹ ẹdia. Wa sun wẹ ẹdẹnẹ vbe oro owa. Ekia guẹ, u mu ekia khian ma tie iran nẹ ẹko ọmọ. Ekia. Vbene imẹ ye na na wẹ ni nẹ ẹko ọmọ vbe ẹvbo ebo mwa. Ẹ sẹ 2 days. Ẹ sẹ 2 days. Mu ekia khian oje nọ mu amwẹ khian. Amwẹ wẹ ya ghi wia uwu unu. Ẹ ya ghi go. Ne u ya lele period. E period okhuo ne ọ rhirhi u lalọ ẹe. U vbe do ladian vbe live video, ẹ rhie lalọ ẹe. Is it not a shame? A wa te gbe uwẹ nẹ, a wa gbe uwẹ ne oguọn ba. A wa mu uwẹ rre, a wa gbe uwẹ ne oguọn ba. Ọ mu ẹbi mu iye dere, iye dere, u da rovbiẹ vbe rẹ, rovbiẹ, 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 rovbiẹ. Ovbi ẹre wẹ ne irẹn nọ wẹ wẹ, larre o. Larre, iran do sẹ ọmọ wẹ, vbọ sunu, uwẹ iye de, iye de, ẹ iye de, u na wa da rovbiẹ okhuo ni. A do okhuo ni ọ ghẹ ẹbọ, ọ lele unu ẹbọ isẹn. Ma bẹ gbe uwẹ iye, wẹ biẹ nian. Just have one baby. Because wẹ biẹ vbe owa, I am telling you what wọ yan money. Wẹ wẹ ne ọmwa ya wẹ DNA, wẹ ya wẹ DNA, ọ wọ yan money. Wẹ ti nẹ ẹko ọmọ a? Wẹ nẹ ẹko ọmọ ne uwẹ ghẹ. Ọ ma sẹ ne iye Kevin ya biẹ. A biẹ ghi miẹn period. Ọ ma sẹ ne iye Kevin ya biẹ. Because utu emianmwẹ yọ egbe. Utu iyo yọ egbe. Utu amẹ kẹkẹ yọ egbe. Uwẹ ti miẹn sperm ukpẹkia. Ukpẹkia wẹ sperm ne ọ ladian vbọ, ọ khian mẹ, ọ khian watering. Uwẹ ye emianmwẹ ku ọmwa. Ebiẹ ku wẹ ya, ke nene kia ne u mu khian, ke sperm ne ọ rre egbe, emianmwẹ ya ghi khin. Ne ọ ma tie nẹ ku ọmọ. Are you not ashamed of yourself? Ekeri kpẹ na vbe guan, wẹ vbe ladian, wa do guan. Wa ho wa, ọ bẹghe ghẹ, VDM, ọ ya ru chain, ọ ya ru ukpigho, ọ vbe ya ru yuru. Yẹn na wẹ vbe kpa, ọ vbe ya ru ukpigho yuru. Ọ wẹ ni, ọ ni ya dẹghe VDM. Ọ wẹ ikpigho ni, ikpigho ni a dẹghe VDM. Wẹ ghẹ zẹ talọ vbe tẹlẹ vbe rẹn. Eh? Egbe agbọn i wọ wẹ. Wẹ a ye Nigeria. Imẹ tama, wẹ a ye Nigeria. Emwa ne ọ khọ wẹ Nigeria, vbe a deport wẹ a dee. Eh? A ye sagie wẹ khian, a ya wa dọlọ. A ye sagie wẹ wa dọlọ. A ya dọlọ Ẹdo. A ye sagie wẹ dọlọ Ẹdo. Wa dọyọ vbe agbọn wa, wa gbe ẹkpa yi, vbene a gberra ẹkpa yi, erha ne toilet gbe, e three three ọ gberra, erha wọn three three fo, ọ na ya tu vbe toilet, a miẹn erha sẹ vbe ẹdẹ nẹ na. Ghẹ a biẹ owa, a biẹ owa tobọ ẹre gbegbe ẹre. A biẹ owa gbegbe ẹre. Ọ nọ tie ẹbọ, ọ nọ fi unu gie imẹ, a biẹ owa te mudia wẹ ne irẹn gbinna nẹ. Ọ na miẹn vbe ọghẹ, ọ na miẹn ọghẹ vbe egbe. Ẹbọ na tama wẹ, eke ne u yo na, a i yo dọ. Irẹn vbe ẹdẹ nẹ na. A biẹ owa vbe ẹdẹ nẹ na. E destiny te vbe bu uwẹ a dee. E destiny do miẹn ifagbọ ne ọ miẹn dẹdẹ. Ifagbọ e destiny do miẹn. Ne ọ wẹ appointment na rhie nẹ, ẹ di mo fi, a wa bera wa ba appointment wa. A wa bi wa ba appointment wa. Eba ya ta wẹ, destiny ka miẹn wẹ, eba ya rhie appointment ni ẹ. Eba do legalize ẹre nẹ, because ọ ta wẹ, dan dọghẹ ne iran rhie appointment na, e court gha fo nẹ, rẹn do a rhie ne dan dọghẹ. Uwa vbe agbọn. The appointment na ọ sẹ deputy governor. Wẹ ma ghi mu deputy governor mẹ hin. Wẹ ma ghi mu deputy governor mẹ hin. Don't you know? Wẹ emwa ni bu a church mẹ ne wẹ a de sin. Ẹgbẹ fo nian, ukpa ẹkẹ ne a tie ẹre. Ọnii ọmọ ne ọmọ. Epa Dọmọsa. Ọghọ ne ọ rre uwẹ meeting, ọ gbe gu mwẹ wẹ irẹn rre uwẹ meeting. Ẹ mọ deputy vberriọ. Am I not the deputy governor of Edo State? Vice deputy governor of Edo State. Wa gbọn gbọn, wa gbọn. A wẹ, ovbi ekia, ovbi akikọ, ikolo, ikikolo, ikikolo, ughe wa ko. Iwugbe a rre do ẹ, a wẹ ne ivbi court ya wẹ zẹ ẹse. A wẹ ne ivbi court ne iran ya wẹ zẹ ẹse. Ne a ye sagie wẹ dọlọ Ẹdo yi. Amẹ ne ọ rrọọ na, a gualọ egbe ọmwa vberriọ ne ẹ i te biẹ, ne a ya dọlọ Ẹdo yi. Egbe ọmwa ne uwẹ ye, ne ọ ma te nẹ ẹko ne okhuo, ẹ a gualọ. Okpia ne ẹ i te nẹ ẹko ne okhuo, deba okhuo ne ọ ma virgin, ẹ a gualọ ne a ya dọlọ otọ Ẹdo yi. Wẹ a mọ zuọ. Ẹ o, erriọ a ya wẹ, a gbe sagie nẹ, a gbe sagie nẹ otọ Ẹdo. Wa sun uwa agbọn. Wa mu ẹre, ẹ wo okhuo ọkpa ne u rhie ye owa, wa mu na ne ọ lalọ, wa mu na ne ọ lalọ. U vbe do ya proud vbe live video. Ghẹ ne emwa ivbi Ẹdo eso na ho uwa vbe agbọn. Ne ivbi iran na wulo iran o. Ne iran na ye uwu te eke ne iran vbiẹ ẹre. Ẹwẹ. Ọmwa ne ọ rhirhi tie wẹ, wẹ ne ọ nọ wẹ wẹ, ovbi ẹvbo, ovbi ọkhan na wẹ ẹvbo, ọ ma sẹ ne uwẹ ya biẹ ẹvbo ebo. Wẹ mwẹ ebe a, ọ winna mwẹ, okhuo na ne uwẹ rhie na, ọ die owẹ a? Ọ na mwẹ dada biẹ ọ, wẹ ma i miẹn ovbi ọkhan, u ma i miẹn okhuo ne ọ ghi lele uwẹ. Ọnii ẹbọ. Ẹbọ do na du za o. Ẹbọ, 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 ẹbọ rre uwẹ egbe nii. Gu miẹn aleke ọkpa ni, mẹ jọ wa vbe ẹdẹrriọ. Ma ya gha vbe video mwẹ. Ọ ye sọn guọn. Ọvbokhan mwẹ ye vbe Moses ọre. U ma miẹn ọẹn. Ọ ma biẹ. Ọ ye sọn guọn. Abi ọvbokhan mwẹ wa vbe ya compare. Wa ye ọvbokhan mwẹ compare. Okpesu ne u mu khian nia. Abi awurubako ne u mu khian ni. Abi edede wu ya wẹ wu ne u mu khian ni. Wa ye ọvbokhan mwẹ gie ra. E quality ọghe ọvbokhan imẹ. Wẹ a ya gie ọnii edede ne u mu khian nia. De te iyuẹ ra agbọn nia, a wẹ te iyuẹ ya ghe ọke biẹ ọnii ra. Nene erha vbe ọmwa agbọn, iyuẹ ọmwa agbọn, erha ọmwa agbọn, iran eva te iran look date. Wa dọyọ vbe agbọn. Ekene eniwan na du iko. Ovbi ọkhan na vbe do a tu. Ovbi ọkhan na, ovbi ọkhan na wa rhie, a wa si ọhun vbọ. Ovbi ọkhan nu, wẹ ma ovbi ọkhan wẹ hin, u ma gu ovbi. Ya ghe te sẹ, wẹ ne iye Kevin ghẹ, ẹgbẹrere wẹ, ọ ye tu tikọ, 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 tikọ. Ọ ye tu tikọ because ọ ma gu fo. Ugbẹrere ye worry uwẹ. Ọ sẹ respect wẹ ma na ma. Ọ sẹ una ti nẹ kọmọ. Ugbẹrere wẹ ma ko, ọ ma gu sẹ. Wa dọyọ vbene u dọyọ na. Ekene matọn ye. Ẹ rọba na wian do, gue matọn challenge. U ma matọn, matọn mẹ hin. Ẹ rọba rrie ekene mẹ ye, ọ wa sẹ ekene matọn ye, ọ wa giẹn. A vbe mu rọba, a vbe mu rre rọba, ọ ke giẹn. I'm the deputy governor of Edo State. Confirm. Home and abroad. Wa sẹ owa, u na ti miẹn ya rrie owa, u do ghe level mwẹ. Vbe a sẹ owa, u do ghe level mwẹ. A to Z in your family. I ma miẹn ne ọ rre chairman vbọ, ma wẹ councillor. Wa dọyọ. I'm telling you, the second position in Edo State, the whole Edo State, is my last born. The same blood. Flesh and blood. So I am the deputy governor of Edo State. That my appointment is overseas. There's no police station in Allah. Mene China, the senior brother to deputy governor and the deputy governor himself. Oh, you are welcome, sir. Ya nọ vbe Ẹdo. You are welcome, sir. Agbuẹkpai. Ọghọ nọ ye wẹ nuni. Unu ne u ya gue, ne u ya gue, ne u ya gue epa social media president gua. Worldwide. A man that fight for human trafficking, a man that fight for Central. Unu wẹ ne u vbe ya tie Central, enọkpa Central na, nọkpa Central. Do you know the meaning of Central? Are you not one of them? Ne a mu okhuo, akhuẹ tete kpe wẹ ẹbọ. Etete ne ọ ma rẹn ne ọ biẹ ẹre. Etete ne a kherha tie bubuẹ. Etete ne ọ ma miẹn ne ọ ru ẹre. Etete ne ọ ma miẹn ne ọ mu ẹre ye owa. Ọ wẹ ya mu ye owa. You are a kaliwa. You are a kaliwa. Wa sun wu agbọn. Mẹ ọ do ya, mẹ ọ do ya, mẹ ọ do ya, ya zọkpẹ unu vbe Facebook. Uwẹ, ghẹ, ivbi Esther ne uwẹ gu guan, iran ma sẹ wẹ. Esther, ọ ma sẹ wẹ. Ẹgbẹe ni ya fẹ, iye Esther, eke ne iye Esther ye. U na ta wẹ, erriọ ọkpọn khian, erriọ wẹ nọkpa khian. Agbọn irẹn ma ma sẹ ọghe iye uwẹ. Iye uwẹ miẹn ukpọn ye ehọ nian. Iye uwẹ ne ọ fi ẹwu vbe egbe ọvbokhan kherhe, rẹn miẹn ukpọn ra. Iye Esther rre agbọn. Iye Esther rre agbọn. Wẹ ghi mwẹ erha, wẹ ghi mwẹ iye, iye Esther rre agbọn. A ghi ma sẹ. A ghi ma sẹ. A wa gbuẹ left and right nian, u miẹn ne ọ mudia nuẹn. U miẹn ne ọ mudia nuẹn, iye ghi rrọọ, erha ghi rrọọ. Emwa ne uwu ne ọ vbe tie uwẹ ni, emwa ne ẹgbogbe, emwa ne ọ condemn, emwa ne ẹ ti nẹ ẹko ọmọ, emwa ne ọ do gba ashawo vbe ẹvbo ebo. Avbe igbiagia. Avbe ne uwu iran tie okhuo rrọọ, ọ tie uwẹ nian. A responsible human being. Ne ọ wa ghe vbene erha ya de, vbene erha ya de fian wu, de fian wu ni. Vbene erha dọ kaka, u dọmwẹ ọgbọmọ, erha gha khin vbe ọ rre agbọn. Erha na do dọn, ọ na do siga siga. Ọ na do siga siga. Na gua bera, na gua bera vbe ẹkpẹti ne ọ ye, na gua bera vbe emwi ne ọ ye, na gua bera vbe maggot ne ọ rhie ra. Erha ọ ye wia uwu otọ vba ni. Ẹgbẹe ọ ye, a ye ọsẹ ẹvbo ebo na. Ọ rre agbọn erha wia, ọ ye vbe wẹ ọ ye wia. Vbene uwẹ vbe wia vbe Italy. Vbene uwẹ wia vbe Italy. A gberra kpa, a gbe iyuẹ kpa, a gbuẹ kpa, a gbe ivbi iyuẹ ya kpa. Wa sun wu. Lọghọmwa la ruẹ egbe vbe agbọn. Vbene uwẹ ye, a tie uwẹ la wẹ bu. A wa nẹ ye trouser, a nẹ ye pant ne a ya rre, a mu unu mu yan ru. Eke na wa gue wẹ khian. Wẹ ne ọ ye na maggot. Uwẹ ye na avbe ọkhọ ni ne ọ rhie ẹrinmwi, ne ọ rhie ọmwa ne ọ wu. Erha uwẹ ye nian, uwẹ wia. Gbẹmẹ te uwẹ wia. E gutter wẹ hin. Gutter. Gutter ne ọ rhia ne ọ rrọọ, ne ọ kẹkẹ. Akọn ya dele kua unu. Uwu ma akọn ne u ya lele dadu wẹ dede. Aro ni kpe wọ. Lọghọmwa la ruẹ egbe. Wa ye kia wẹ, wa ye kia wẹ kinẹkun ne ọ gbuẹ vbe agbọn. Wa sun wu. Ovbi uko na. Ovbi ọkhọ ne ọ rre uko. Ovbi ọkhọ ne ọ rre uko. Wa ghe ne a vbe sinmwi da ma dọ fe, a ma dọ iwu dọ fe. Wẹ ma ta sinmwi wẹ. Wẹ ma ta sinmwi wẹ. Do wẹ agu do wẹ afe, wẹ ma rẹn nian. Ya ke ne iran gba wẹ yi evba. Iran gba wẹ yi evba. Urhu otọ vba, ẹko wa kpa biẹlẹ kua. Do wẹ agu nian, do wẹ afe. A ma rẹn, wẹ khuọnmwi vbe egbe. Wẹ khuọnmwi evba. Ladian ne u ye ni kan ne u rhulẹ. Wẹ ne iran mu video da, wẹ ne iye emwa na mu video da wẹ, ne u do rhulẹ lele ore. U ke rhulẹ 100 kilo, 100 meter do ma dee. Wẹ na sinmwi. Iran rhie wẹ edesa ki evba ni. Wa rre evba, uwẹ ghi zuọ gin otọ vba. Amẹ ne ọ rrọọ vbe na gbuẹ, ne ọ rrọọ vbe akhuẹ gbuẹ, ọ sẹ ẹre, uwu miẹn obọ, uwu ẹtin ru ẹre. Uwu kẹkan uwu ẹtin ru. Wẹ wa rhie, ya mwẹ wẹ rhie ya kpikọ, wa si ẹmwẹ. Ọnii ẹre ọ vbe rre ọmwa unu, ọ wẹ ne u kpaegbe. Ma, ọnii, wa ya mu ẹko nẹ. Wa ya ti mu ẹko nẹ. Okhuo ne ọ ghi rre ye okpia nu nẹ, vbe ọ ya hanmwa ẹre? Ọ ma rhie Saji Maluẹ ne ọ do ya biẹ ne ọ wọwẹ nọ. Uwa ọghọghọ yọ. Uwa vbe agbọn, uwa vbe emwi, wa khian ta wẹ u biẹ vbe Nigeria. Wẹ wẹ DNA. Gẹnẹkẹnẹ ne ọmọ ma mwẹ, nene ọmọ ne u mu khian, ne unu wẹ ọ biẹ ọe, gẹkẹnẹ ọ ye ma mwẹ. Ovbi ọtuẹn ne ọ wu ne u bu, ovbi ọtuẹn ne ọ wu ne u mu khian. Wẹ gie ma mẹ, ne a rhie eto wẹ rre, ne a rhie eto ni, ne I mu aro German embassy na ya ru test, na ya ru DNA, ya pay yọ. I will pay for it. Rhunmwuda ọghe wẹ, ọ wẹ ọ yan mọ. Emwi ne a wẹ ne a ya gie ọmwa, a na do sẹ egbe uwẹ, ọ wẹ ọ yan mọ. Wẹ ne ọ ma ti biẹ vbe ẹvbo ebo, wa ya biẹ vbe owa ẹre. Da uwẹ wẹ, owa na gbe wẹ kia. Iye uwẹ da biẹ uwẹ. Iye uwẹ da biẹ uwẹ. Ẹko wẹ ye, eke uwẹ ma ya kpaegbe. Emwi hia ne ọ rre ke ruẹ ni, asile ya ne ogun nẹ, asile ya ne devil nẹ, asile ya ne esu nẹ. Wa dọyọ vbe agbọn. Ne ọ fi ẹkun vbe abọ. Hey, hey, hey. Ẹkun vbe abọ wẹ fi nian. Wa ghi fi ẹkun consecutively. Ya ruche wẹ mwẹ wan mwẹ. Wa ghi fi ẹkun, u ziẹn yọ, u ziẹn yọ, u ziẹn yọ, u ziẹn yọ, u suẹ sotọ, u tọ wẹ mu, u suẹ, u suẹ verb. Wa suẹ rre uyi. Wẹ a ye yọ nẹ, wa ghẹ wẹ. U ma wẹ ọrhughẹ aro, a wẹ ya fi werriẹ. A wẹ ya fi werriẹ. U ma ghe ọrhughẹ irẹn. Ughẹ irẹn. Ughẹ irẹn. U ma ghe ọrhughẹ ọtoto wẹ. U ma ghe ọnii wa ghe ọ wa rhie power. Ọ ma ghe ọnii, ọ wa yo do ayọ, iku ayọ ne gie, uwẹ wẹ obọ gha rẹn nẹ. Uwẹ u mu somebody wẹ evba nẹ, ọ wẹ rre ọ vberriọ. Wẹ wẹ, u do fi ẹkun vbe abọ, ifọ, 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 ii. U ya miẹn ikpogho yọ egbe. U wa gbe kua, ọ wa gbe kua ma mẹ. Everything water. Sperm ọ ma thick. A deghẹ sperm vbọ, a wa rhie obọ kan ye, ọ na loghologho, logha logha. Wa ya ti biẹ. Zua. Ẹdẹ ne uwẹ ti mẹ ma, wẹ ma ti mẹ ẹdẹ rẹ wẹ, epa lerhunmwu mẹ, lerhunmwu mẹ, lerhunmwu ne ọvbokhan mwẹ. Ye Kevin, ọ ma, dọ ma sunu. Ye Kevin, emwi ne I do gualọ vbe ẹdagbọn mẹ, ne I ghẹ miẹn ọẹn. Ẹdẹ ne ọ tie mwẹ vbe orhu odọ wẹ, vbe ọ werriegbe do rinmwian mwẹ nẹ. Before ke wẹ, election ke sẹ ẹdẹrriọ, ọ ma mu phone, Ye Kevin, ọ ma mu phone nuẹn, I na lerhunmwu nuẹn. Ọ na wẹ baba lerhunmwu nẹ, sperm ghi ma, sperm wu nẹ. It's waterable. It's water loose. It's water lazy. It's water filter. Sperm ghi ma. Avbe the sarcosinus, ẹ ghi rre uwu sperm hẹ, all is poor. Is poor. Ẹ mẹ, ẹ sperm ghi khin. So, vbe ọ ya nọ okuo ọmọ hẹ? How can ọmọ fertilize? How can baby fertilize when he cannot produce a good sperm? Avbe ọjọ hospital vbe Germany ma, ọ hoa. Ọjọ vbe Italy, ọ hoa. Because emianmwẹ ne doctor ma dẹghe, arria na vbe arria vbe ghi nọ. Emianmwẹ ne doctor ma dẹghe, arria na vbe arria vbe ghi nọ. Agan ne ọ ma biẹ, ọ wa ya kua. Ọmọzuọ, AKA agan ne ọ ma biẹ. Ọmọzuọ, AKA agan ne ọ ma biẹ, ne ọ ma ti nẹ ẹko ọmọ. Ọdọ, okhuo ọkpa mwa nẹ, wa ya ru DNA nẹ. Wẹ ma na ru DNA, wẹ na mu ọmọ ẹre gie ọmọ ni, te ọ gha wu ye uwa o. Wẹ wa ka ru DNA nẹ, a wẹ okhuo ni mama, la wẹ okhuo sister mwẹ, wa wa biẹ ya ru DNA. Ya ru DNA, wa wa ru DNA, a wẹ ọghẹ nọ, uwẹ wẹ ogie silọe. Ẹ vbe te ivbi ọghẹ, ma rhie na vbe rhia vbe. Cause sperm ọ kuo nẹ. Gbekua dustbin ẹ ghi nọ. Sperm gbekua dustbin. Ọ wia, ọ wia vbe akhara, ọ wia vbe ue. Ye Kevin ọ ye ye ọre, Wẹ wa ye ọguia. Ọguia. Sperm ne ghi nẹ kọmọ, ọguia vbe. Ọ yere na ọmwa ne ọ wu 10 days ago, ọmwa ni ghi wu ye owa. Erriọ sperm ya guia vbe uwu. Sperm ta mu yọ vbe eni. Wa khian kpẹ, uwa mu vbe dagba, uwa rhie esagua, uwa rhie ejoko ye evba, uwa zọlọ, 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 ghẹ vberriọ, emwi dan ne ọ tuẹ vbe uwu. Before okhuo ọkpa ke do biẹ na, ọ mu esagua da wu, ọ na ya zanze, ke ẹmwẹ ne ọ ya lalọ ue, ke ekia ne ọ ma ma nọ phiyọ, ke sperm dan ne ọ do phiyọ, ọnii ghi salọ nẹ, ma bẹ mu okpia nọ ni biẹ ladian, ọ ye khuẹrhẹ. Erriọ wa wẹ, a wa mu ẹre da esagua. Emwa ya nọ o, Abiọwa ma rere, Abiọwa ma mu ẹre nẹ, but ne ọ ya tula sẹ gie Abiọwa vbe phone. Emwi dan ya sunu gba, deba ọnii, a vbe gu ẹguae vbe rrie. A gu ẹguae iran rrie. A gu iran eso gu iran rrie. Wẹ irẹn ọguẹ, a ta la kpa, ọ ma finu ke ta la.